Eesti Vabariigil on kohe-kohe sünnipäev. Kas te poisid teate, kui vanaks Eesti Vabariik saab? Jah, 99 aastaseks. No kas see 99 nüüd ühe riigi kohta, on see vähe või on see palju? Keskmine, on ka vanemaid riik. Aga mida ühele riigile soovida sünnipäeva puhul, et kui inimesel on sünnipäev, võtame lilled, anname kingituse üle, aga kuidas sa riiki õnnitled ja mida sa talle soovid? Rahu ja et ei tuleks sõda. Aga hea soovitus. Õnne. No mida see õnn tähendab siis ühe riigi jaoks? Et Eesti jääks selliseks ilusaks paigaks. Kus on ilusad metsad ja kuhu saab loodusesse matkama minna näiteks? Sa pead seda silmas või? Mhm. Jaa. Ja inimestele, et sünniks rohkem inimesi, siis saab Eesti ilma suuremaks ja tugevamaks. Väga hea soovitus. Kas saab veel mingid häid sünnipäeva soovimõtteid? Eestil oleks hea see, kui Eesti kõik inimesed saaksid ilusasti oma vahel läbi. Et kõigil oleks hea meel ja ei oleks riidusid ja kaklused. Jaa. Mina sooviks seda, et kõik töötud inimesed saaksid tööd. Vaesed inimesed saaksid endale kodu ja töökoha. Ja kõikidel on väga halvad töökohad, saaksid palju paremad töökohad. Sellepärast, et kui nad saavad vähe palka, et siis on raske elada. Ja siis nad ei saa endale ka paremaid elukohti. Ja. Et sinul on nagu see töötuse ja see kodude probleem on nagu kõvasti südamel. Aitäh, poisid! Lõpetuseks veel, et kuidas teile tundub? Kas Eestimaal on hea elada? Eestis on väga hea elada. Sellepärast, et siin on rahulik ja on hea reisida. Ja siin on palju väikseid saari, kuhu minna ja palju veel avastada ühe inimese jaoks. Suur aitäh teile ja head Eesti Vabariigi aastapäeva teile!